C'est quoi du match ce soir? Vous avez gagné. Écoutez, par rapport à la semaine dernière en ce qui concerne, donc on a quand même rectifié quand même pas mal de choses défensivement et offensivement. Donc ici dans l'ensemble, on a joué une technique assez vraiment très proche du ballon, un pressing assez haut. Et au niveau défensivement, on a très bien réussi de cette manière. Et c'est pour très loin qu'en tout cas en termes défensivement, on prend plus de goals. Là, ce que je peux dire, c'est que l'équipe a vachement bien évolué de cette manière. C'est extra. Et en tout cas, je tiens à rajouter, je tiens à féliciter en tout cas un grand joueur qui est Bader. Il a quand même réussi à gagner. Merci à Bader. Il a quand même réussi à gagner son paquet de pain en perse. C'est notre meilleur joueur. Voilà. C'est notre meilleur joueur. Buyur tercüme kimde? Evet, çok güzel bir maç oldu bizim için. Bildiğiniz gibi çok mücadele etmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Bugün rakibimiz biraz gençti. Ama biz de tecrübemizi koşturarak, daha çok topu koşturarak elimizden geleni yaptık. Ben kaleci olarak, o söylüyor tabii. Ben kaleci olarak 2 gol yedim ama daha çok defansımın hatasıydı. Ben o golleri yemezdim. En sonda yıldız oyuncu ben ve en golcü oyuncumuz Bahadır abiden bahsetti ve bütün takım arkadaşlarımıza teşekkür ve tebriklerini sundu. Bir ara Erkut Bey'den bahsetti. Defansta çok sıkıntılı olduğunu. Vous avez parlé de Erkut qui était beaucoup dangereux dans la défense. Voilà, donc au niveau de ce côté, Erkut en pleine défense. Voilà. Il a eu une période très difficile. Et à partir, mais bon, ça va. Il a quand même assez évolué. Mais en tout cas, ce que je tiens à dire, c'est que par rapport sur une semaine, je tiens à dire que l'équipe a vachement évolué. Et au niveau de ce côté, donc c'est vachement impeccable. Takımın kaptanı olarak. İlk maçımızdı. Çok formsuzuz. Bir üniversite sınavı atlattık. O yüzden teknik de yok aslına bakarsanız. Adam zor topladım. Buradan önceden olanları bir tek ben bilir bir de Allah bilir. Çok zor adam topladım. Gelen herkese teşekkür ederim arkadaşlarıma. Çok böyle fark beklemiyordum ama evet çok da sevmem böyle farklı maçları aslına bakarsanız. Teşekkür ediyorum. 12. sınıftan çıktık. Yani sınav döneminden çıktık. Çok formsuz adamlar Fransa'dan koşarak gelmiş gibiydi. O yüzden yani yenildik. 9-2 yenildik galiba. Kaç yenildik? Son saymadık. 10 mu oldu? Öyle abi. 27 lira verdik. Bu arada 27 lira çok. Abi bu fiyatlar çok fazla. Abone oluruz. Abone oluruz. Abone oluruz. Bizi birazdan duyan- düşerse. Yalnız köleniz oluruz yani. Bizi duyan Bizi duyan Akın Çay falan Çorap. getiririz. Akın Çorap.